Ayuthi kuuma nteere mwanya mwanya ja Meru ni beejite amwe na kugwatanira na kuthithia kiama kimwe kiria gikabatethia guciitithia na mbere na kinya gwitetera ni aria bariritie rwaria ni ru bill iria baandikire iri njira imwe ya kubacokaniria na kubaka inya ta gikundi. Baugite bari na witikio na utongeria bwa gavana wa Meru Mutuma M'Ethingia, aria baugite bakamwigika kiri utongeria bwawe. Ambuge igoro ituracemanirie na gavana, turi leadership ya youth ya Meru County, na iturari na so many goodies iria gavana turaririe nawe, twa discuss, twaria mantu ja youth, na kiria mono turaririria i mantu ja Meru County Youth Council, iria gavana e fully in support of that, na araugire Meru County Youth Council aka make sure yukuruka. Mbitawa Robinson Mutembei, chairman wa kiama kia youth Meru County. Iturikitie kugwatanira na tukathiria mpathu cia ciama mwanya mwanya, kiama kia Tiania, kiama kia Embe, kiama kia Imenti, kiama kia Buuri, kiama kia Region, kiama kia Nyambene, biu bionthe iturathiririe, twamwa tugwatanire turi ayuthi ba Meru County na twi na formidable leadership. Kintu kia biili ka nkwenda ku thank leaders bonthe ba youth baria batwitikirie na batutara turi executive committee ya ubatongeria na utongeria initiatives cia youth cionthe. Ngui e mbere iria batwere i ngui ya utirimana na ngavana wa bana o Meru County, yawe Reverend Mutuma M'Ethingia, uria twabati utirimana nawe tumwelesa mantu ya Meru Youth Council Bill iria yandiki ni ayuthi ba Meru bakienda utethuka. Na nkiendelea nkienda kueleza kwa kifupi imbi bio tukwariria tukiuga Youth Council Bill. Youth Council Bill i bill iria twambiririe kwandika after twikwona ayuthi batiutethuka na njira iria ibatire kuma ki county government kana kuma ki thirikari yetu ya Kenya, na tuciuria nate tumbike kubwithia kenda muyuthi wenthe ura wi ground na muyuthi ura wenthe ukweria ukira aumba utethuka na njira iria ibatire. Ka vijana, on Tuesday twitite kutheria thoko cietu. Tutikwenda kuya Mutuma hard time. Thoko i Mutuma ti uga karari o kagita gakaraja kenda thoko ciithirwa ciina roko. Nya bukamuraithiri muntu atheri na atheri nya nkoro. Kuthera ti kuthera aki kimwiri, inya nkoro ewe ni theri. Nandi itubamwite kumugwata mbaru, tukatethia thoko twi twingwa, tutikwenda utethio bwa government. Nontu Kawira natukinyangire na ibo batumite thoko cietu cigia roko. Barega ikuria council uria bateri kuria kenda thoko ithirwa. Watho cia ciama na ukabila, sub-tribes, iria twi nacio ndene ya Meru County, twaite led i baba wetu Mutuma M'Ethingia. Tukauga uti muyuthi Muembe, uti muyuthi Mutiania, uti muyuthi Muimenti kana muyuthi o Buuri. Twinthe twi yuthi ba Meru na turiuga i Meru one. Meru one. Meru one. Groups ila cionthe tujoinite amwe, i groups 11, na bara bonthe bata register bado, bomba ukuma ki group iu, kana bo visit our social media platforms cionthe at Meru Youth Council, na bomba ututumira message kenda tu register groups yenu. Group embere ni Youth Rescue and Empowerment, yili Meru Youth Federation, Nyambene Youth Association, Igembe Youth Association, Mwembe Youth Focus, iria itawa Muyofo, twina Iembe Youth Highlights, twina Meru Elite Council, na twina Meru Youth Voice, na twina Green Youth Meru Organization.